abattu les fils des ténèbres. Nous on a reçu le sang, c'est pourquoi nous sommes des justes. Passe la gloire. Yeah. 1 Jean 5,6, le témoignage du juste. Alléluia. Pasteur Trago, merci beaucoup. Descendant d'Adam et Ève. Dieu dans amour envoya Jésus la lumière pour nous sauver du péché. Nous étions tous ténèbres et voués tous à la mort par ces descendants d'Adam et Ève. Dieu est dans amour envoya Jésus la lumière pour nous sauver du péché. Jésus est allé vers Jean-Baptiste, portant tous nos péchés et à la croix pour nous. Jésus est allé vers Jean-Baptiste au Jourdain, portant tous nos péchés au monde et à la croix pour nous. C'est pas le baptême de Jésus Que nous sommes sans péché. Que nous sommes sans péché. C'est pas le baptême de Jésus. Que nous sommes sans péché. Et pas en sang sur la croix. Que nous sommes sans péché. Hey hello, hey yeah. Passe à gloire. Hey hello. Nous étions tous ténébreux et voués tous à la mort. Quand je descends dans la dame et Dieu est dans amour. Envoya Jésus la lumière pour nous sauver du péché. Jésus est allé vers Jean-Baptiste, pendant tous nos péchés par l'imposition des mains et à la croix pour que nous soyons sauvés, libérés à jamais, une bonne fois pour toutes, du péché au repos. C'est pas le baptême de Jésus. Que nous sommes sans péché. Et pas son sang sur la croix. Que nous sommes sans péché. C'est pas le baptême de Jésus. Que nous sommes sans péché. Et pas son sang sur la croix. Que nous sommes sans péché. Hey hello, hey yeah, hey hello. Jésus est dans la lumière du monde. Il est venu pour répandre la lumière sur nous ténèbres. Et nous, après avoir reçu cette lumière, nous sommes tous devenus les enfants de lumière. C'est pourquoi nous sommes